Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. গুন্ডাগিরি বন্ধ করতে হবে। বন্ধ করতে হবে, হবে। Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Ar hwnkhe chwng o tabuk je oro, tini o Tipra Motha rok lama block khlaimani aboni twi nwng kisa sabi sir. Borok to bongni demand hwnkhe miya o jeta Biswaketu Debbarma MLA bini uporo attack khaijakmani rok. Hwnkhe tei chini Jamthongno kaisa ghotona wngkha. Tei kisa misa tuktak jeta miya BJP rok bijoy wngmani pore jeta ghotona wngkha abono twi borok lama kasulaikha. Hwnkhe sir omo se jeta borok tabuk tini lama kasulaijak hwnkhe tabuk busu jotwi norokni, norok je action nano je aborok twi je. Miyani jeta ghotona abo to obviously case wngkha, register wngkha, case wngmani pore as per complaint register wngkha, register wngmani pore chwng bono as per law chwng bono arrest khainai, arrest khai court o forward khainai, court aboni pore bichar to chwng khaiya, borok court bichar khainai. Baki jeta law and order maintain khaina abo ang 100% chesta khainai, ebong law and order break up jate wngya wngna twi abo ang 100% chesta khainai. Hambai sir. Tini tamni bagwi road block khlaikha? Tini sara Tripura o chwng ei je uponirbachon, 46 nong uponirbachon o chwng harikha, kintu santo sisto babe chwng tongmani, gonotontro ain o chwng thangmani, kintu BJP gundagiri khlaioi satok pitok buini nokhungo it patkel rio, buino thuri maya, bazar gata thangnai rok humki rio, bom sogo, buini nok rogo, barinda rogo khitaro, abo hai rok chwng gari subaio, bishesh bhabe Bidyut tai Brishaketu, aborokno lama rogo buo, borokni gari bhangchur khlaio, abo hai gundagiri khlaimani khub chwng selengo, abo hai ta phurung thung, chwngno abo hai jodi borok phurung khang khai, chwng bo rungo, kintu chini raja, supremo, chairman, president joto kisu chwngno sao, abo hai gondogol ta khlai di, kaham khlai tong di, chini swkangni target abo se hasil khlainani nai di hinoi chwng kusta yak twi sanani naiya. বন্ধুগণ, আমরা এই যে আজকে এই রোড ব্লকের বিশেষ কারণ হলো, এই যে উপনির্বাচন যখন শেষ, ভোট গণনার দিনে প্রত্যেকটি জায়গায় জায়গায় গুন্ডাগিরি, বিজেপিরা গুন্ডাগিরি দেখাই এবং ইট পাটকেল দিয়ে মানুষের ছানিতে, ঘরে, বারিন্দায় মা বোনদের হুমকি দেওয়া, বাজারঘাটে যারা যায় তাদেরকে হুমকি দেওয়া, এই সবগুলি বোম বিভিন্নভাবে ফাটায় এবং বাচ্চাদেরকে হয়রানি করে, এই সবগুলা আমাদের এই বিরুদ্ধে আমরা এই রাস্তা অবরোধ করছি। প্রয়োজন হয় আরও অবরোধ হতে পারে। তাছাড়া বিশেষভাবে গতকাল বিদ্যুৎ এবং ওই বৃষকেতু গাড়ি ভাঙচুর, বিভিন্নভাবে শারীরিক টর্চার, এই সবগুলির বিরুদ্ধে আমরা এই রাস্তা অবরোধ করছি। যদিও আমাদের এইভাবে যদি আমরা খুব, আমাদের বুবাগরা আমাদেরকে ইয়ে করছেন, যাতে ঝগড়া বিবাদ না হয়, শান্তিভাবেই গণতন্ত্র নিয়মভাবে আমরা পরিচালনা করুক, যাওক, এইভাবেই ঝগড়া বিবাদ করা ভালো নয়। এই ইনস্ট্রাকশন দিয়া আমরা এখন হাত তুলতে চাই না। যদিও বিজেপিরা আমাদেরকে এইভাবে শিক্ষা দেয়, আমাদেরও হাত আছে, এই সবগুলা ভালো না। এরকম শিক্ষা দেওয়া, এরকম তাদেরকে আমরা বলতে চাই, অনুরোধ করতে চাই, এই গুন্ডাগিরি যাহাতে বন্ধ করুক। যদি গুন্ডাগিরি চালিয়ে যায়, আমরাও কুড়া খাইয়া থাকি না, আমরাও ভাত খাই, আমাদেরও রক্ত আছে, আমাদেরও টেনশন আছে, আমাদেরও রিয়াকশন আছে, সব কিছু আছে। এইভাবে হলে ত্রিপুরা এটা ভয়াবহ সৃষ্টি করা, এটা আমরা চাই না। যদি বন্ধ করুক, আমরা প্রশাসনকে অনুরোধ করব যাহাতে এই এরিয়ার বিশেষভাবে গুন্ডাগিরি কয়েকজন আছে, তারা সুবিচার আমরারে দিতে হবে, তাদেরকে অ্যারেস্ট করতে হবে, যাহাতে আমরা শান্তিভাবে থাকতে পারি, গণতন্ত্র নিয়ম আমরা পালন করতে পারি। এই বলেই আমার এই আজকের রোড ব্লক, আমরা প্রশাসনের কাছে কিছু প্রশ্ন করিয়া আমরা রোড ব্লকটি আমরা খুলে দেওয়া হবে। Thank you.